Soo, waut jleefst du, wurscht du motten doonen, toom Menschen kjrieen, toom met die toop schaufen? Instead of just go on their own. Wan wie Dietsche sent, soo, nich? Daut es, ekj well een Kjieekj gaunz auleen selfst opäten. Na, daut es veleicht die jetzt wel fein, daut. Jo, ekj räd, jo, hia mott wie met Menschen räden, nä? Dee haben een Oabeida, een sea feinen Oabeida. Un dee wudden sea jieren hoolen. Oba de Oabeida, dee well fa sikj selfst schaufen. I mean, ekj proow daut uttofiguren, oba wan ekj hastich wudd sajen, veleicht wellen wie too väl share fa too weinich doonen. I don't know. Daut kaun uk mol veleicht de case sennen. Daut brukt nich emma, oba ekj jleew, wan du een sea feinen Mensch hast, waut en diene Company schauft, eventually motst du dee mea beeden aus bloos. Daut es, wan een Mensch es, waut werkjlich well Poat von de Company sennen, ekj jleew, fang aun, aula met dän toop to schaufen, nich? Ooda äwajäw dän waut Dinja. Du motst uk sea kloa sennen, waut du west. Jo. I mean, wäajens, jo, ekj jleew, ekj sie daut en mie selfst enjeworden. Ooda there is something en dien Kopp, wua du hast eene Fence, eene Sied Fence, daut es bloos, okay, dit es waut jana well. Ekj sie hia bloos wäajens ekj kjrie een Check, right? Un du hast een Punkt, wua du äwa de Fence stoppen deist, wua du nu uk een Poat von daut best. Wua sikj daut soo felt, dit es mient uk, nich? Un daut es uk, fa un waut, wan eena well sien eejnet Business aunfangen, daut es nich onbedinjt wäajens daut, waut eenem mea Jelt brinjt. Ooda daut waut leichta sennen, wäajens ekj jleew meist emma, daut es dan mea Oabeit. Un du woascht väl lenja motten strugglen, daut du woascht kjennen een consistent income kjrieen, right? Well, daut es waut ons jankat, es daut daut soo felt es, wie haben daut Stia enne Haunt, nich? Jo. The freedom. Jo. Un jo, woo daut es soo met een Oabeida. Wäajens een Oabeida, meist von emma, felt hee sikj bloos soo, hee es hia bloos wäajen, hee es hia aus een Oabeida. Un ekj jleew nich een Oabeida, ekj jleew nich, daut hee daut ensitt. Ekj sie nich een Oabeida, oba daut kaun uk met, wuarom sent daut, met ons Drama, met de Actors waut de Poat nämen, nä? Like, doa sent emma, daut es eefach, eefach sent ekj, ekj doo een Deel Dinja. Un de aundre, dee spieet sikj soo, oh, dee deit daut aula nich. Daut es dän siene. Right. Un daut es werkjlich, woo soo mie daut aun dee fälen, daut nich, like, onen dee wudd ekj daut nich kjennen. But there is something like the ownership, nich? Dus, hab ekj daut uk enne Haunt, ooda sie ekj hia bloos wäajen, ekj sie hia bloos een Poat von, ooda es, Right. Ekj moak hia bloos met, ekj foa met. Ekj hieed mol somebody sajen, dee, dien Jeschaft siene jratste Bricks best du selfst. Ekj jleew, dee wieet nich. Daut es, dee mau, ekj kaun seenen, waut du meenst. Daut es, for example, een Drama. Wan Menschen soo feelen, ekj hab hia eene Say, ooda ekj hab hia Poat aun. Dee, usually woaren dee mau aunjäwen. Wan Menschen sent, waut werkjlich mea wellen, nich? Dee woaren uk mau aunjäwen, wan see feelen, ekj sie Poat von Jo. de Gaunze. Nich bloos ekj tusch hia miene Tiet, miene Skills aun fa Jelt. Jo. Oba jo, woo es daut opp eene jesunde Wies, nich? Wan du motst dan noch emol een Leida sennen, du motst somebody sennen, waut dee Veauntwuatunk drajcht aum Enj Dach, wan something scheef jeit, un uk waut dee shots calling deit, waut sajcht, wan doa een poa Wäaj to gonen sent, dan horcht sikj aules aun, oba dan es et doano soo, dit es waut mott jedonen. Jo. Un wan du sajchst, dit es waut mott jedonen, dan mott je groot jenuach sennen, om dise Bloot utäten, wan dee nich jejlekjt haft. Jo. Jo. Jo, eemol Joblin, daut sent, jo, daut sent aul Tieden, wua ekj hab, daut, wuarom saj ekj, daut Volunteeroabeit jedonen, friewellich wua metjeholpen. Wua ekj denkj, soo, ekj kom hia bloos toom halpen. Dee sajen mie bloos waut doa fält, nich? Un doa kjemt een Punkt, wua ekj kaun, wua entwäda ekj saj daut, ooda daut, ekj wudd nich sajen, okay, nu saj ekj daut, okay, actually, ekj kaun aunfangen, waut to äwanämen, nich? Ekj kaun mie selfst responsibility äwanämen, nich? Un proowen daut werkjlich wieda wajch to schuwen. Dus, ekj weet nich, es daut Fulheit ooda daut waut, bloos to denkjen, ah, ekj well bloos daut doonen waut doa fält un dan, nä, kjeen extra. Ekj weet nich, woo ekj han well met dit. Oba et es, jo, et es, woo kjrichst du daut rut, daut de Mensch daut jankat uk selfst bie to foaren? Jo. Woo bust du soone Community, nich, en dien Business heran? Jo. Woo wia daut aus du en Canada deetst, firefighting? Well, doa wieren actually een Deel Menschen, dee wieren bloos, denkjst du, dee muaken goot Jelt un doa wia emma somebody waut dee väasäd, nich? Well, daut wia een bät soo, du schaufst unja een Wieet, dee Wieet haud een Wieet un dee Wieet haud een Wieet. Soo, doa wia emma somebody bowen die waut die krakjt säd waut du to doonen haudst. Okay. Un I mean, I guess, daut wudd soo sennen, aus ekj doa aunkoom aum Aunfank, ekj wia uk bloos met, dus, aus, saj mie bloos waut ekj saul doonen, nich? Oba wan, je lenja du doabie best, opp eemol kaust du aunfangen to seenen, okay, ekj weet woo daut hia dreit, un dan, nu felt et mie jemaklich to sajen, woo, waut doa fält. Right. Jo. Woo noch een Dinkj sennen, du motst groot jenuach sennen, to seenen waut du nich kaust? Dus ekj jleew, eena aus Leida well foaken daut aulabaste kjennen, nich? Dus waut emma doa fält to doonen, ooda, jo, waut emma daut Business fält, ekj well dee sennen waut daut baste vesteit. Oba doa woat een Dach komen, wua een Dinkj doa kjemt, wua du woascht sajen, hey, weetst waut? Du best somebody else waut daut soo väl bäta kaun aus ekj. Un daut vestonen, rajcht, auftojäwen, nich? To dän Mensch. Un dan daut seenen kjennen, hey, dee Mensch es väl bäta aun daut aus ekj sie. And that's okay. Wan, ekj weet, wie haben emma von jerät, oba de Dinja waut die nich scheen gonen, sent probably krakjt de Dinja waut du nich soo fein best. Mieeschte Tiet. Doa sent Dinja waut eena fein es, waut nich emma scheen gonen. Fa mie wudd et sennen, soo detailed Oabeit. Nummasch derchkjikjen. Toom Biespel. Ekj stress mie soo leicht äwa. Mie jeit daut nich scheen, ekj weet, ekj sie doa nich fein. Un waut kaun sennen, daut jeft Menschen, dee sent soo organized, dee sent soo detailed, dee jlikjen äare Oabeit sacht to doonen, steady to doonen. Un dee kjennen daut aula een Dach soo fein toopbrinjen, wua ekj bloos frustrated woa un saj, daut schauft nich un ekj lot daut lijen. Un dan mott ekj groot jenuach sennen, sajen, hey, well, ekj sie doa probably nich fein aun. Wäa kaun daut doonen? Un dan, waut kaun ekj doonen? Waut sent miene stoakje Sieden? Un dan en dee Sieden dan hupsen un dan jeit et uk väl scheena. Right. No, ekj jleew werkjlich daut es de Hauptpunkt es jo, daut du kaust werkjlich de Oabeit fein vedeelen. Wäajens ekj, daut es sea, daut es väl to schwoa, wan, jo, wan du proowst too väl to doonen. Oba jo, again, daut kjemt, mien Spes, daut kjemt emma trigj bie de, daut de Näakjsta daut well doonen, nich? Dus ekj kaun seenen, du wurscht jetzt sajen, daut kaun nich, oba Woo äwarätst du dän? Woo äwarätst du dän, nich? Un ekj jleew, daut es uk een Skill, wiels ekj weet, eenje Menschen, dee sent soo fein en, woo ekj daut beläft hab, nich? Woo ekj wudd sajen, denkj, ah, no, ekj sie nich goot doaraun, ooda mie jankat daut nich, waut emma, nich väajäwen. Woo dee wudd kjennen soo väl räden, daut ekj wudd sajen, okay, well, dan woa ekj daut mol proowen, nich? Dus, daut es veleicht noch eene Gow. Jo. Jo, dän Droom vekjeepen. Soo, okay. Wan wie sajen, du aus Business Owner best nich fein en daut, wurscht du kjeenen Mensch aunnämen, waut daut wudd kjennen fa die doonen? Un de Droom vekjeepen aun aundre Menschen, waut vesteit Menschen nenn to kjrieen en diene Organisation. Un daut du die focusing deist aun waut du werkjlich fein en best. Well, wudd veleicht eene schlajchte Idee sennen, nich? Ekj jleew, waut ons daut dollste trigjhelt, es krakjt daut. Wie kjennen ons selfst nich goot jenuach toom seenen, daut wie ons Business foaken daut gaunz dollste bräakjen doonen met Dinja selfst doonen, wua wie nich fein en sent. Wua wie sajen, du kaust somebody fein betolen, toom something doonen, un dan kaust du diene Tiet doa nenstäakjen, waut daut Business werkjlich fält von die. Oba ekj hab daut selfst experienced, wan du nich oppaussen deist, foaken rutschst du krakjt en dee Dinja nenn, wua du nich onbedinjt fein en best em Business. Un wan du dan nich stankaschen deist, toom doa rutkomen, jo, daut es foaken blifst du bie saten, dan woascht frustrated un woascht stressed un veliescht dienen Moot toom wieda schaufen. Right. Un daut es, wichtich, doa no to kjikjen, nich? Wäajen, wan du Moot velieren deist, dan daut haft een aulawäajen Impact. Oba soo, miene Froag es, bie woon Punkt kjikjst du nu, wäajen, toom Aunfank, du kaust eemol nich fuaz aulem aunnämen, nich? Jo. Wäajen, I mean, ekj jleew, daut es soo, woo nice wudd daut sennen, daut wan du sajchst, du fangst een Business aun, ekj hire mie fuaz een Graphic Designer, ekj hire mie een Engineer, aules, nich? Oba daut es, du kaust die nich betolen. Dus, du hast bie een certain Punkt, motst du eemol daut en Form kjrieen, nich? Ah, du werkjlich kaust Menschen aunbrinjen. Oba ekj weet nich, wua de Punkt es, wua du wurscht. Ekj jleew, depends waut die fält. Nochmol jleew ekj, es et smart, opptoteamen met somebody. Du motst uk bloos werkjlich secha sennen, wäa daut es un aus daut een feina Fit wudd sennen, nich? Oba dee kaun veleicht something toom Desch brinjen, waut du nich kaust. Un nochmol es et veleicht utfinjen, es et really something, waut ekj well mea Tiet aunstäakjen, un wan du soo iernst woascht met daut, un wan et aunfangt waut trigj to brinjen, well, ekj jleew dan, daut es wua et kjemt. Kjikjen veleicht, wua fält mie daut gaunz needichste. Daut es wua, waut brinjt daut Business von wausen, waut ekj nu doo, waut ekj wudd sellen äwajäwen, waut ekj veleicht nich soo aufhängen kaun. Ooda wua een Deel Tiet aunjeit, waut mie werkjlich frustrating deit. Right. Oba ekj jleew, daut es emma veschieden. Jo. Jieda Business es veschieden met daut. Jo, na, I mean, ekj kaun eemol soo een real life example jäwen, nich? Daut es, wan ekj kjikj no dän Spos-Komitee, ons Drama, aul dee Dinja. Na, ekj kaun goot seenen, daut een Deel Dinja, wua daut soo fein wudd sennen, dee wieren veschiedne Menschen, nich? Waut daut wudd dan. Fa mie, ekj jleew, mien stoakje Sied es on the creative side, nich? The problem solving Sied. Oba ekj sie sea schlajcht en the business Sied. Or even like just, like actually een Leida sennen. Oba again, daut es, jo, du wudd ekj, ekj jleew, ekj kaun seenen, woo fein daut wudd sennen, wan ekj, eena wudd, du wudd eene Persoon sennen, waut sikj daut wudd äwanämen, nich? Right. Daut es like, kjikj wie dit aus een Business aun, nich? 'Cause ekj weet, daut ekj wudd sajen, like, to kjikjen, wiels ekj well nich de creativity, the creative expression well ekj nich sacrificen, nich? Right. So ekj wudd leewa weinja Jelt moaken, daut daut een, fa mie, daut ekj mie goot äwa feel. Een business person, dee wudd leewa kjikjen, okay, wua kjenn wie dit soo sea moaken, aus wie, jo, nich? Right. Like daut, dän Balance to finjen. Right, jo, ekj jleew dän Balance finjen, Wäajen von, jo, wan et nich Jelt brinjt, daut, dan es daut boolt utjestorwen. Un wan et soo generic woat. Jo, daut es, jo, wan et bloos Business es, daut es kjeene Creativity, dan woat et uk utjestorwen, ooda dan woat et bloos een soo flat, nich? Soo flat woaren, jo. Jo. Ekj jleew nochmol, kaust du Menschen em Team kjrieen met dän Promise, du vekjeefst an dän Future. Du vekjeefst an dän Vision, wua dit saul hangonen. Un wan dee eemol doa aunfangt to jleewen aun. Jo. Nich onbedinjt bloos aun die, oba wan dee aunfangt to jleewen aun een jratret Dinkj, wua wie bloos aula Poat von sent. Lang nich aule Menschen woaren daut doonen un dee hia nu probably nich han. Oba daut jeft emma een poa, waut doa de extra Miel woaren gonen. Un wan du dee Menschen dan kjrichst, ekj jleew, dan hast du doa noch wiet jebut. So, daut de Menschen Droom vekjeepen, mott, ooda daut jie beid aun dän Droom jleewen, mott jie een kjlien bät, beid een bät, waut saj ekj, delusional sennen. Weetst, wie, kjemt eene Persoon nich aun, nich? Dee sajcht, ekj hab dise Idee fa een Business, nich, hia steit de gaunze Idee, and you're like, daut kaun, oba du weetst, du sitst nich woo väl, ekj kaun de Troubles väl bäta seenen aus du kaust, nich? Aulsoo, dee deit uk nich aunhält, nich? Jo. Like, du kaust seenen, daut es passionate, oba like, no, daut ekj Moakt kjeen Senn. Moakt kjeen Senn, nich? Ekj jleew, fa daut fält die een Skeptik un een Optimist, nich? Eena, waut nuscht schwierich lat, un eena, waut aules schwierich lat. 'Cause, wan dee auleen schaufen doonen, ekj well bloos mol von mie sajen, ekj sie een groota Optimist. Mie lat nuscht schwierich un foaken, dee waut eena soo leicht irjentwua em Pool nenn finjen daut. Jo. Un doa sent Menschen en mien Läwen, waut soo leicht Dinja schwierich loten. So, wan ekj mie dol sat un wie vetalen, un wie schmieten daut han un trigj, dan kjemt doa een balanced product rut, waut, jo, daut es veleicht een bät delusional, oba nich soo sea, daut de Chance von Success woat opp 1% sennen. Jo. Wie haben doano de Dinja äwajekjikjt, waut kunnen scheef gonen, un dan haben wie daut veleicht een kjlien bät rauf jedempelt, daut daut nich soo, sikj soo crazy aunhieren deit, daut daut realistic es. Soo, ekj jleew, daut du motst een Balance finjen von beides. Right. Bie mie wudd daut soo leicht sennen, ekj see something, ekj see de opportunity, ekj sie sea positiv äwa daut Dinkj, un dan woa ekj gonen. Un oba waut ekj jeworden sie, un daut es nich emma maklich, oba wan du Mensch besied mie es, waut sajcht, hey, slow dich mol dol un kjikj ieescht mol, waut aules wudd kjennen scheef gonen. Mie well daut soo spieren, dee well mie bespräakjen. Oba waut ekj jelieet hab, es, no, weetst waut, daut es actually, veleicht bewoat mie daut fa stupid mistakes, waut ekj wudd kjennen moaken. Jo. Oba again, wan du uk beskrabbelst äwa waut kaun scheef gonen un du fangst never aun, well, dan kjemst du never somewhere han. No, ekj jleew, daut es een sea feina Punkt. Un ekj weet nich, om waut sikj daut lijcht, wuarom sent soo Steve Jobs, dee wia uk soo, dee Sachen es schwierich, nä? Un dee somehow, dee kunn soo väl stoakj räden, daut dee kunn meist onmäajliche Dinja mäajlich moaken. Like, dee, pretty much en sien gaunzet Team wudd emma jäajen dän jegonen haben, nich? Un dee wudd emma Dinja velangt haben, waut soo onmäajlich wieren, dee wudden aula jesajcht haben, waut du west, schauft nich mol, nich? Ooda daut moakt nich mol Senn. Oba wäajens hee emma haud de Macht to sajen, like, wie kjennen daut. Right. De Menschen, dee sajen emma, daut dee haud daut meist een force field rom sikj. Dus wan du Sturm un du best wieescht, dus dan wia Werkjlichkjeit nich mea soo werkjlich, nich? Dus dan best schaufen Dinja, waut dee ver däm nich jeschauft worden haben. Okay, jo. Soo, jetzt, wan du sajchst, daut du best een Optimist, I guess, soo aus jetzt, en eene Wajch, jo, daut es, jo, ekj jleew, sea needich, nich? Daut du motst somewhere sennen, waut du werkjlich sajchst, no, wie kjennen, daut es, wie kjennen daut doonen, ooda es dän, wuarom sajen, dän Skepticism äwawinjen, oba daut mott eemol, daut kaun nich, du kaust nich de Räajlen bräakjen von de Natua, nich? Ekj weet nich, waut daut sajen moakt. Jo. Daut es, jo, daut es, wie doonen ons selfst, jo, du sajchst, wie bräakjen ons selfst. Like, wie sajen, dit es mäajlich, dit es nich mäajlich. Oba daut sent nich werkjliche Räajlen, daut sent bloos onse Jedanken, waut see sajen, right, waut hia kjenn wie komen. Jo. So, I guess, veleicht daut kaun nich, so, waut sent werkjlich Räajlen un waut sent bloos miene Jedanken, ooda mien ieejna. Jo, un Elon Musk, dee sajcht emma, de eensje hoade Räajlen sent dee, waut de Natua utjäwen deit. Daut äwaje, daut es aules eene Suggestion. Okay. Ekj saj, jo, doa sent soo väl Jesazen un Regulations un Dinja, waut die bräakjen kjennen, waut nuscht met de Natua to doonen haben, right? Like, daut Jesaz sajcht, daut kaust du nich doonen. Oba jo, du kaust. Daut es bloos een Strakj em Saunt, du saust nich äwastaupen, nich? Right. Kind of. So, waut ekj doaraun see, daut doa sent Menschen, dee sent sea fein en something aunfangen. En something en Joa kjrieen. Oba daut meent nich, daut deeselwje Menschen sent fein om dreien hoolen. Jo. Mieeschte Tiet, de Menschen, waut fein sent, daut em Dreien to hoolen, sent nich sea fein en something em Dreien. Ekj meen, em Dreien to kjrieen, sent nich sea fein en something em Dreien to hoolen. Right. Un doa sent Menschen, dee sent excellent en something em Dreien hoolen, daut organized hoolen, daut steady pace hoolen, waut doa oba nich sea fein sent en something em Dreien kjrieen. Right. Un om something em Dreien kjrieen, motst du veleicht een bät delusional sennen. Oba om daut em Dreien hoolen, kaust du nich onbedinjt too delusional sennen, wiels nu hast du something oppjebut un daut mott en de Wajch, mott daut wieda foaren. Jo. Wan du nu bloos emma wachten deist aun daut näakjste groote Dinkj, woo lang diat daut, bat du aules crashing and burning woascht? Jo. So, jo, ekj proow daut selfst noch mol to figuren. Ekj weet, mie es daut leichta waut em Dreien kjrieen aus waut em Dreien hoolen. That's for sure. Oba, okay, woo deist du daut dan efficiently, nich? Woo weetst du, Woo kjrichst du de Menschen aum Team, waut dan fein sent, daut aum dreien to hoolen? Right. Un daut du dan noch emol motst, I mean, du motst dan noch emol responsible sennen. Oba onen daut daut soo sea von die aufhenjich es. Jo. Un doa ekj bloos noch een Dinkj bie doonen, wäajen goot sennen, Dinja em Dreien to kjrieen, meent nich, du best goot Projects auntofangen, nich opptohieren, nich? Wäajen doa sent jewesse Dinja, aulsoo daut wudd sennen, daut es een Project, waut dan Aunfank un Enj haft, nich? Mhm. Un ekj jleew, doa mott jieda Mensch met schaufen, daut dee kaun een Project aunfangen bat een Enj brinjen. Right. Un daut es nich, waut du meenst, nich? Du meenst, doa es veleicht noch een Unjascheet. Un ekj hab uk Trubbel met Projects, ekj kaun leicht een Project aunfangen, oba daut foadich moaken, doa struggle ekj met. Mhm. Oba ekj jleew, daut es noch waut een bät waut aundret. Wäajen daut es werkjlich, daut es dan aul, wan du een Project toom Enj brinjen, dan motst du eemol Entscheidungen moaken, nich? Dit es goot jenuach, dit es goot jenuach, dit es goot jenuach. Un nu es daut foadich. Right. Un doa strugglen doa Menschen met. Daut goot jenuach es. Jo. Dus daut sent, nu es daut Project foadich. Right? Mhm. Oba jo, daut es een, oba jo, again, een Business em Dreien to maintaining, daut es noch waut een bät eene aundre Sach, nich? Daut es een Dinkj, waut emma mott unjahoolen. Daut es nich een Dinkj, waut onbedinjt es een Deadline haft, right? Right. Jo. Oba ekj hab, jo, ekj hab dän Argument mol jehieet von Menschen, dee sajen, daut ekj sie nich soo goot en Dinja foadich moaken. Oba daut saj ekj, well, no, no, daut es gaunz waut aundret. Jo. Een Project foadich moaken, doa struggle wie aula met. Oba ekj jleew, onse wuarom wie strugglen met daut sent foaken veschieden, nich? Jo. Soo, du sajchst, die wudd leicht nich goot jenuach sennen. Jo, wäajen, jo, een Project foadich moaken fa mie es eemol soo, ekj mott eemol sajen, dit es fa mie goot jenuach toom sajen, dit es foadich, nä? Mhm. Un daut es fa een Wajch, wäajen du weetst, daut wudd han kunnen bäta sennen. Ah. Right, ooda du best, jo, du hast nich mea Energy un du motst die werkjlich best tofräd sennen met wua du jekomen best. Mhm. Oba daut es jeweenlich, daut sent Compromises. Wäajen de Droom es emma hia un du woascht emma bat hia komen. Un du woascht hia emma eemol komen, right, jo. Oba ekj weet nich, waut daut sennen moakt. Mhm. Ekj jleew, haft soo väl met Personality to doonen, nich? Ooda waut wudd die daut doonen? Daut woat nich. Mie deit daut soo, wan et nich mea stimulating es em Kopp, dan hab ekj eene schwoare Tiet, daut foadich to moaken. Nich, wiels mie daut nich goot jenuach es. Okay. Oba wiels mie daut nich mea aunhelt. Jo, nich mea jenuach aunhoolen deit. Jo, daut moakt mie uk soo. Wiels, dan sitst du daut näakjste Dinkj. Un daut es soo amazing. Jo. Un oh man, nu hab ekj dit aunjefongen. Un nu woat mie daut aula fläwen. Okay, hab ekj nu doa aun, ooda moak ekj dit foadich? Mhm. Soo, doa mott ekj sea met schaufen, daut daut. Right. Wiels ekj hab soone Idee, wua mie something soo meakoftich lat, daut ekj mott werkjlich oppaussen, daut ekj doa nich bat nenn hupsen doo. Un lota kjikj ekj trigj un ekj saj, thank goodness, ekj hab daut nich jedonen. Oba en däm Moment wia ekj soo voll von daut, daut ekj kunn mie mässich brinjen. Right. Un doawäajen jleew ekj, es et jesunt, wan du soone Menschen en dien Läwen hast, waut opposite sent von die. Miene Fru es opposite von mie. Jo. Dee haft mie aul bewoat fa irjent waut, wua ekj veleicht wudd nenn jehupst sennen, waut nich wudd passen jewast sennen. Right. Un vice versa. Wie haben uk irjent waut aunjefongen, waut veleicht onen dee Energy nich wudd jeschauft haben. Mhm. Oba daut jeft, wan du emma lieescht, woo to communicating. Wan du emma lieescht, daut dee Mensch denkjt aundasch aus ekj doo. Wan hee something sajcht, daut es wäajen dee sitt daut Dinkj von dee Sied aun. Nich bloos wäajen dee well jäajen miene Ideeen gonen. Mhm. Wan du dan vesteist, dee Idee han un trigj to schmieten, onen doll to woaren. Right. Nich? Daut es onen daut, daut ekj em Stich kjemt, I guess. Jo. Daut es, hey, dit es woo ekj daut aunseeh, un dan, no, oba daut es soo un soo. Un dan, weetst du, dan fangst aun, dän Baul to formen, waut daut ieescht met soo es. Okay, wie haben beid een bät compromised, bie ons es et goot. Jo. Un daut es, ekj jleew, daut noch een aundra wichtja Punkt, nich? Sorry, een feina Punkt es, de Compromise, ooda du kaust opp twee Wäaj compromising, nich? Du kaust soo daut jie jäwen beid bie, sent jie beid ontofräd. Mhm. Ooda jie jäwen beid bie un jie sent beid tofräd, right? Like, daut es, like, noch. Oba ekj jleew, de gaunze Natua es met dise enjestalt, nich? Doa mott emma, doa sent emma twee Sieden, waut sikj fighten doonen. Like, Dach un Diesta un Heet un kolt. Heet un kolt, daut sent emma twee Sieden un dee motten sikj, un daut jeft, dee motten emma dän, dee motten emma Balance finjen. Daut jeft de perfect balance. Jo. Wan wie bloos Sonn hauden, wua wie nich läwen. Jo. Wan wie kjeene Sonn hauden, wua wie nich läwen. Jo. Ons fält beides, Tim. Jo. Daut ekj jleew, ons es daut, foaken wan wie dän Kjieekj auleen oppbäten, ons es foaken emma jlikj, wan doa somebody else es, waut krakjt soo needich es, om something wieda wajch brinjen aus wie selfst, nich? Daut een bät een Share aufjäwen von daut bät Pei, waut wie haben. Jo. Wan at the end of the day, du woascht nich aulemol sikj oppkjrieen, waut vedrieejen. Jo. Soo, wuarom dan nich leewa enjoyen met somebody eene feine Tiet haben? Jo. Oba ekj jleew, daut es schwoa. Ekj jleew, du motst eemol bie dän Punkt komen, wua du sajchst, ekj kaun uk waut, eene Wäaj waut aula doonen. Un wan wie daut wellen werkjlich to something jrata moaken, dan mott daut wieda gonen aus bie mie. Dan mott ekj Poat von daut Gaunze woaren, nich daut Poat von ekj sennen. Jo. I guess, du wurscht kjennen, daut es een Aquarium, nich? Met veschiedne Fesch doabennen. Right. Jieda Fesch haft siene Reason om doa to sennen. Doa es eena, dee, daut es de clean-up crew, nich? Dee frat daut Doot opp. Doa sent soone, dee fräten de Kjlandre. Un daut es aula, daut es een perfect balance. Jo. Un dan haben aule äa Reason om doabennen to sennen. Un dan hast du eemol, ekj jleew, du hast daut veleicht mol jesajcht, oba daut es, woo, daut kjikjen doaropp, woo wudd daut Dinkj dreien, wan ekj doa nich mea Poat von sie, nich? Daut daut doano waut succeeding, right? Un soo, wan du daut gaunz rom die buen deist un du eemol doa rut stapst, wan daut dan gaunz vekjäwelt, dan hast du sea praste Oabeit jedonen. Jo. Ekj jleew, daut, ekj wunda, woo schwoa daut es. Wan du weetst, daut Dinkj kaun om mie foaren. Du hast veleicht aunjefongen. Woo deist du daut, daut die Ekj nich em Stich kjemt von sajen, well, oba ekj well noch een kjlien bät soo aun de Lien hoolen, daut onen mie wudd daut nich werkjlich kjennen dreien, wiels dan, bloos dan feel ekj mie soo, ekj sie hia waut wieet bie, ooda, jo. Jo. Ekj jleew, wan eena een jratren Wuarom haft, nich? Ekj jleew, wan du dän jratren Wuarom finjst, dan es daut uk nich soo schwierich, aundre Menschen to vekjeepen. Jo. Wan dan fang dee uk aun to jleewen en daut Dinkj, nich? Daut es, wan wie sajen, for example, daut Spusskomitee. Daut es, waut es de groota Wuarom fa Dramas moaken? Ooda hia em Gym. Daut es, waut es de groota Wuarom, hia em Gym to schaufen? Oba jo, dee Froag stalen es foaken maklich. Jo. Un waut ekj enjeworden sie von Team Members hia em Gym, foaken de Team Members, waut die daut gaunz dollste challenging doonen, sent uk diene baste Halpa. Well, wäajens dee jäwen aul waut aun Drom, nä? Jo. Dee, waut die nich challenging deit, dee jeft daut nich aun Drom. Jo. Un daut sent veleicht krakjt dee Menschen, waut die fält, om een Balance moaken. Waut die een bät rutrieten ut dien Comfort Zone. Jo. Oba jo. No, Läwen es nich leicht. Daut, nope. Wan see mie daut jesajcht hauden. Haudst du een aundren Choice jemoakt? Jo. Not the case. No, daut, na, I mean, daut, jo, scheen. Ekj jleew, wan eena bloos eemol de Enstalunk finjt, daut, well, jo, but the terms komen, Läwen es nich leicht, un dan de Enstalunk finjen, okay, woo kaun ekj daut dan bäta moaken, nich? Jo. Ooda een Life voll met problem solving. Jo. Daut es met, okay, Läwen es nich leicht, waut kaun tweigoonen ooda waut tweigoonen. Jo. Oba woo kaun ekj daut scheen moaken? Jo, no, daut es een sea feina Punkt, wäajens du kaust lieren, Angst waut to jlikjen. Jo. No matter woo negative du daut oppstekjen es, oba du kaust lieren daut to jlikjen. Un jo, daut, ekj jleew, daut es een sea feina Punkt. Un denkj to hoolen. Motst bloos veleicht mol von de aundre Sied aunkjikjen. Jo. Eemol rutstappen un dan daut Dinkj von de aundre Sied aunseenen. Wan eena medden en dän Storm es, foaken dan. No, medden en Storm, du, daut es sea schwoa, doa noch kloa to kjrieen. Jo. Soo, du something en de Akj nenn kjlietren deist, Veleicht es et kjlieekja, ieescht mol rutstappen un kjikjen, waut es et werkjlich. Jo. Un dan, veleicht wudd et soo schwoa jewast sennen, wan du oppjejäft hast. Jo. Soo, jo, dan, waut los ekj latst? Woo wia daut? Wan Dinja soo schwoa woaren, doo nich quitting. Hool bloos eemol stell. Daut es, nemm eemol Tiet toom rutstappen von doa. Nich fuaz sajen, oh, daut helt nich mea aun. Jo. No, nemm eemol Tiet toom rutstappen un dan kjikj de Dinja soo aun, aus see werkjlich sent, nich soo aus du die feelen deist, wan aun sikj Feela komen doa uk emma mank. Jo. Un dan woascht veleicht een kloaret Bilt haben, toom wada aunstappen. Jo. Soo. Na kloa, daut es een feina Städ opptohieren. Jo. Dan, jo, bat näakjste Wäakj. Räd wie näakjste Wäakj.